Arbeitsbuch Übung 20 und 21. Und dann sind wir fast fertig mit dem Arbeitsbuch. Beginnen wir? Also, Arbeitsbuch Übung 20 auf Seite 46. Richtig schreiben. We have to concentrate on spellings over here. Was ist richtig? Was ist falsch? Streich die falschen Wörter durch. Durchstreichen means to cut. We have to cut the wrong words. For each word, we have two options as only one of them is correct. The wrong one we have to cut. Nummer 1, der Bahnhof. Second spelling is correct. Bahnhof. Die Haltestelle. First spelling is correct. Haltestelle. E is missing in the second spelling. Kirche. First spelling is correct. First spelling Kirche means church. And second spelling Kirche, SCH, means cherry. So first spelling is correct. Kino, second spelling. Cafe first. Cafe second. Double E. Theater, second spelling. Restaurant, first spelling obviously. Ecke. Ecke means corner. Second spelling is correct. And last one, Fußgänger. SZ. So here also you will understand how important it is. SZ and double S cannot be replaced. So you have to remember, second spelling is correct. Jetzt Übung 21. Here also the importance of SZ and double S. In the spelling of Wissen, Adresse, Gasse, so many words. Hier fehlt etwas. SZ oder double S, Doppel S. Peter, weißt du? SZ. Wo Mario wohnt? Nein, ich weiß es nicht. Weiß es auch nicht. Here also SZ. Aber sicher wissen es seine Freunde. Double S. Hallo Stefan. Hallo Boris. Wisst ihr, wo Markus wohnt? Double S. Leider wissen wir es auch nicht. Double S. Fragen wir mal unsere Lehrerin, Frau Schröder. Frau Schröder, wissen Sie, Double S, wo Mario wohnt? Natürlich habe ich seine Adresse, Double S. Er wohnt in der Langer Straße, SZ, Nummer 15. Aha, in der Lange Gasse, Double S. Nein, nicht in der Lange Gasse, Double S, in der Langer Straße, SZ. Okay? Simple. You have to remember this. Jetzt kommen wir zum Kursbuch. Wortschatz wiederholen. Übung 17. Was passt zusammen? Schreib mögliche Kombinationen in dein Heft. Beispiel: Das Blumengeschäft. Der Hauptbahnhof. So we have the first part from the big pink box and the last part from the blue box. And one important thing is, whatever is the article of the last part, that is the article of the complete word. Okay? For example, they have given das Blumengeschäft. Blumen is actually plural, die Blumen, or you can say die Blume, singular. But Geschäft is neutral, so it is das Blumengeschäft. Hauptbahnhof. Bahnhof is masculine, so it is der Hauptbahnhof. So the last part decides the article of the complete word. Also, der Blumenladen or das Blumengeschäft, both is correct. Hauptstraße is also correct. Hauptstraße, die Hauptstraße or der Hauptbahnhof. Bahnhof. Now Hof is masculine, so der Bahnhof. Marktplatz, der Marktplatz. Kleidergeschäft is das or die Kleiderboutique. Das Rathaus. Der Stadtplan. Die Eisdiele.
Die Volksbank, die Fußgängerzone, der Supermarkt, das Kaufhaus, der Mediamarkt, der Straßenmusikant. Straßenmusikant is street musician. And das Gemüsegeschäft. Okay? Multiple answers are possible, but not all combinations are correct. Okay. Und dann Übung 18. Wo kann man das kaufen? Zum Beispiel Gemüse im Gemüsegeschäft, Blumen im Blumenladen, Süßigkeiten in der Konditorei, Wurst und Fleisch in der Metzgerei, Zeitungen im Kiosk, Lebensmittel im Supermarkt. Okay? Simple. Und jetzt E-Mail schreiben. Du bekommst eine E-Mail von Ben. Lies die Mail. Lieber oder lieber, habe ich dir schon mal über meine Stadt erzählt? Ich wohne in München. München ist die Stadt von Bayern. Bayern liegt in Süddeutschland. München ist eine sehr hübsche Stadt mit Kirchen, Museen und einem sehr schönen Rathaus. Hübsch means pretty. Das Deutsche Museum hier ist das größte Museum für Technik in der Welt. Das Museum ist interaktiv und man kann da gut lernen, wie Technik funktioniert. In München kann man auch sehr gut einkaufen. Es gibt große Kaufhäuser, kleine Läden. Laden is a shop. Läden is plural, shops. Kleine Läden und teure Boutiquen. Meine Mama kauft ihre Kleidung immer in den Kaufhäusern im Zentrum. Zentrum means center of the city, center. Zentrum ist eine Fußgängerzone und heißt Marienplatz. Ich gehe oft mit meinen Eltern ins Zentrum, um einzukaufen. Um einzukaufen means in order to buy. For buying. For shopping. Mit wem gehst du einkaufen? In München findet jedes Jahr das Oktoberfest statt. Stattfinden is again to take place, to happen. What happens? Oktoberfest, every year. Das ist das größte Volksfest der Welt. It is the biggest folk festival in the world. Über 6 Millionen Besucher besuchen das Fest. Sie hören Musik, singen, tanzen, essen und trinken. Jedes Jahr kommen viele Touristen aus aller Welt zum Fest. Every year, many tourists from all over the world come for the festival. Wie ist deine Stadt? Welches Fest feiert ihr gern? Schreib mir bald. Viele Grüße, Ben. So we have to reply to this email. What is written over here? Basically, the main attraction points. He started off with where it lies and some basic things like there are churches and museums, etc. Then he came to the basic main attraction points. Then he come to shopping. After shopping, he came to festivals. So we have to also follow the similar pattern and also answer the questions given over here. Schreib die Antwort an Ben in dein Heft. Antworte auf die Fragen. Schreib circa 40 Wörter. First question, wie ist deine Stadt? So we can also start off by first saying where is it? Where does it lie? Pune liegt in Indian or West Indian. Pune liegt by Mumbai also, you can say. By is near. By Mumbai. Then you can tell Pune ist sehr schön or meine Stadt ist sehr. Pune is sehr lebendig. Lebendig, you can say. Lebendig means lively. It is very lively. Und die Leute sind sehr nett, you can also say. The people are very nice, nett. Nett und freundlich, you can say.
Was gibt es zu sehen? What is there to see? So you can say so many things. Es gibt viele Tempel, Museen, historische Forts. Now this fort is a very big advantage for Pune. It is very unique for Pune. So you can mention that also. You can tell a little bit about it. What is so special about the forts? So you can tell a little bit about the history in one sentence, not much, one or two sentences. Mit wem gehst du einkaufen? And similarly, when you're saying these things are there, you can make a bridge and tell that es gibt auch viele Kaufhäuser. There are also many malls. Kaufhäuser und not only malls, we also buy a lot from markets. Market not for vegetables, for clothes. We have special markets, Lakshmi Road, Tulshi Bagh, and so many other things. So you can mention that also. And with whom do you go? That also they have asked. With whom do you go? Whom do you go? What do you buy? One or two things you can mention. Welches Fest feiert man in deiner Stadt? Obviously, Ganpati festival we have to mention here. It is the specialty of Pune. So man feiert, Ganpati fest, etc. etc. You can tell a little bit about it also in 3 sentences. Okay, and then at the end, as usual, ask some question related to the same topic which he has not already told. Then schreib mir bald viele Grüße and then your first name. So you can write this email and send it to me. I will check it. Okay? Good.